When the roll is called up yonder, hymn number 105. When the trumpet of the Lord shall sound, and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair. When the saved on earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. On the bright and cloudless morning, when the dead in Christ shall rise, and the glory of his resurrection share. When his chosen ones shall gather to their home beyond the skies, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Let us labor for the Master from the dawn till setting sun. Let us talk of all his wondrous love and care. Then when all of life is over and our work on earth is done, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll is called up yonder, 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 I'll be there. Is there when the first uncertain breath of life is taken? He is with us when our mortal souls awaken, so unprepared. He is there, close beside us in each moment we are given, there to light our way and lead us home to heaven. He is there, He is there with love beyond our understanding, watching over us with a Father's tender care, with all His might and mercy never ending. He is there, He is there. He is there when we've lost our way and wander in our blindness. Help unfailing when no other help can find us in our despair. He is there when our broken hearts reach out to Him for healing, there to lift us up and set our spirits singing. He is there, He is there with love beyond our understanding, watching over us with a Father
Father's tender care, with all His might and mercy never ending. He is there, He is there. Of salvation, how we praise His name in songs of adoration and grateful prayer. He is there, there to share in all our joy and still our weeping, ever constant, ever faithful, never ceasing. He is there, He is there with love beyond our understanding, watching o'er us with a Father's tender care, with all His might and mercy never ending. He is there, He is there, He is there. Naimbag nga rabiyo amin ay ayatin nga gagayem, kadagiti adda iti pagtanganda, uno dinuman nga ayan nyo ita, uray payda kayo nga kakabsat, ni Apo Diyos ti madaydayaw. Sapay kuma, nga babaen ti parabor ni Apo Diyos, kit nakaradkad kay amin, iti dayto yung nga gundaway. Nang runa kadayto yung nga tiyempo, nga ti panawen nga intay, pagbibiyagan, nakabut-buteng. Dagiti paspasamak, nagrigat da nga mapagbaligyan, adu dagiti tattao nga kastalauna iti amakda, di dapay kidi kayaten ti rumuar. Adamot pagimbagan na no daduma. Kapay ngamin mabalin tayo nga ipamaysa, ti panangammo tayo iti pagayatan ni Apo Diyos. So nga iti dayto yung arabi, gagayem gan kakabsat ko, agadal tayo, iti maysa nga kinapudno. Ngamin nakadado dagiti tattao nga nagduduma dagiti kapanpanunutan damay papan iti dayjay nuan niya ti kasasaad ti maysa nga tao inton mapukaw ti anges na. Adda nga ta kunada dayjay kararwa nga suminakin kuana, adda mo dagiti sursuro nga kunada nga inton matayon ti tao sigod nga dayjay kanu kararwa na no naimbag tinaramid na, agpalangit, kinudakos tinaramid na, agpa-impyerno. Dayta ka di nga talaga ti sursuro ti Biblia. Isu nga kitain tayo, iti dayto yung agundaway, gagayem kan kakabsat ko, nuan niya ti pablaak ni Apo Diyos, may papan iti daytoy love letter nga imbati na kada tayo. Daytoy Biblia. So nga nusukimaten tayo daytoy, makita tayo, nga dayjay kaimbagan nga gayem, numan pa'y umay kada tayo, dayjay kabut-buteng ti su amin. Dayjay patay ako na tayo. Ngamuray kabut-buteng ti su amin dayjay patay kakabsat ken gagayem ko at dadakkel nga inanama. So nga amun tay tata no agpayso dagiti kunkuna dagiti daduma. Ano matay ti tao? Agpalangit kanon dayjay kararwana no naimbag tinaramid na. Wenno mapanijay impyerno nga sigod no dakes met tinaramid na. Ulitek, nga ibaga kada kayo, ngayon tunsukimaten tayo tayo sa unia po Diyos. Makita tayo, ti agdadata nga kinapudno. Isu nga iti dayto nga rabi, rugyan tayo nga dalan ti sao, niya po Diyos may papan no anya ti kasasaad ti maysa nga tao, inton dayjay anges nga impabulod niya po Diyos kinkuana ket mapukawen. Ngam sakbay na dayta, agkararag tayo, gagayem ken kakabsat ko. Naindaklan unay nga Dios, iti dayto nga oras ti rabi, dumatagkam kada kayo. Takayat mi nga amuan ti maysa kinapudno may papan kadagiti maturog wenno matay. Tulungan da kam kadima napo nga mga mo may papan iti daytoy nga kinapudno manipod iti sa uyo
ket iti kasta mapatalgedan iti pamati ti tunggal maysa kada kami. Tapno iti kasta agbalin kami ang naragsak amay sagana iti data na indaklan nga panagparang nepo mi Jesus. Gaputa mapalungdo dagiti panagbiag mi gapu iti kinapudno manipod iti sa uyo. Agiyaman kami nga rod nga baban ti Espiritu Santo ipakaawat yu kada kami iti kay papanan dagiti kamadalan iti daytoy nga rabii tadinawat mi amin dagitoy tinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Kalpasan nga rod nga maamuan tayo kakabsat kang gagayem. Noon niya nga talaga, ti kasasaad, ti maysa nga natay, dahil gayim tayo nga kaimbagaan, intednan kang ka ti balaygi. Apay nga balaygi? Ngamin, waya-waya ti umaykin ka, gaputa, marukatan ka, iti dayjay saan nga umiso nga sursuro. So nga, dayjay kaimbagan nga gayem, ited na kin ka, ited na kanyak, dayjay na isang sangayan nga balaygi. So nga daman, ti pasamak, tintiro nga lubong, akastoy. Nya ditoy, adu at tao ti matmatay, iti inaldaw. Saan pa'y amay raman da ito'y COVID nga mapadasan tayo tata. Outside of COVID, kastoy man dagiti matmatay ti kaduda. 53.4 million people die each year. Rabakan nyo reta? 14,000 or 146,357 people die each day. O, nagaduki din na ya. 6,098 people die each hour. 102 people die each minute. Kada segundo nga tama no. Almost 2 people die each second. So nga, kasta ti kaadu kakabsat, himat matay. Ngayon ti saludsod itay, papanan kadi, dajay tao intun matay, agdiritso kadi ijay langit, nunaimbag tinaramid na, uno, dajay kararwa na ako na dagiti daduma, apan ijay impyerno. So nga kitaan tayo, dahitoy nga, kinapudno manipod iti sa unia po Diyos. Rabakan nyo, ulit ka, 53.4 million nga tattao ti matay iti tinawen malaksid. Malaksid daytoy COVID nga mapadpadasan ti sangalubungan iti daytoy nga tiyempo kakabsat ken gagayem ko. So nga ti maysa nga saludsod, anya ti mapasamak no matay ti tao. Kitaan tayo no anya ti kuna ti Biblia mapanda kadi adagos ijay langit. Tapno iti kasta ket kasin narakdan dayjay mangisalakan. Aha. Ti kararwa kadi ket agbiag ken ibati na ti bagi. Ha. Takasta dagiti sursuro. Into kanon numatay dayjay tao, ada sumina ken kuana. Kasla day taman nay. Kita yo dayta? Natay dayjay ni tao, simina kanon dayjay kanon jay kararwana. Kasta nga talaga kadi. Ti kinapudno manipod iti sao ni Apo Dios. Agbati kadi dayjay bagi nga sumina dayjay kararwa. Aha, kitaan tayo kakabsat ko. Ngam kita ya, kada ngamin nang itud kada tayo ti ulbod nga sursuro. Si asinungay dayjay nga nangulbod. Kunana jay Juan 8:44, taawan ti pudno ken kuana. Nuag sao ti ulbod sauen na ti kababalin na metlaeng tayso manangulbod ket ti ama ti kinaulbod. Ni gayam, adagayam aba ti kinaulbod. Sino nga ta daytoy? Kakabsat. Ti sarsaritaan na daytoy, isu ni Satanas. Ta inulbod na, dagijay, imuna nga naganak tayo. So kita nyo, dagyo umuna nga ulbod nga, intud na, kadagiti imuna nga naganak. Kastoy man ti kunana. Ket yuleg kinunana iti babae. Saan apud no matay kayunto. Niya po Diyos idi damo kunana. Idi nalpas na pinarso ti tao. Ket intednan dayjay pagtaron dagiti tattao. Mainayon iti dayjay. Masapul akanen da kunana. Amin abunga ti kayo dito imuniyungan mabalin yun to akanen. Ngam,
ti bunga, ti kayo, ti panakaam mo, tinaimbag kendakes di kay tumangan. Tati aldaw panangan yun to kunana, matay kay to adi bumurong. Ngam ti uleg, kunana iti daydi babae. Ni Eva, kunana di uleg, saan apudno matay kayon to. Ngam niya po Diyos kunana, matay kay to, numangang kayo. Ngam ti uleg kunana, saan kay to matay. Anya nga iti agpaiso dito eh. So nga kuna nga ro dito kakabsat, kitaan tayo na niya ti isuro ti Biblia. Daytoy nga ulbod, masarakan, iti Genesis chapter 3 verse 4. So nga, kitaan tayo no kasano anang parswa ti tao. Kasano ang naparswa ti tao? Ket ni Jehovah Diyos binukal na ti tapok ti daga dayjay pinagbali na nga tao. Ket sana impuyot iti agong na ti angas ti biag ket ti tao nagbalin kararwa si bibiyag. Siputan nyo kakabsat. Tinaramid ni Apo Diyos nang bukal iti tapok manipod iti daga pinurma na akas kaladawan na. Pagkatapos, impuyot na ti angas ti biag. Kalpasan na, dayjay, nga tapok, nga inikan na iti angas ti biag, nagbalin akararwa si bibiyag. Sigon ijay, Genesis 2:7. So nga, kitaan tayo ti equation. Tapok ti daga, iso da iti tinakaalaan ti tao, plus, angas ti biag, iso da ito impuyot niya po Diyos, ijay, agong da jay tao, equals, kararwa si bibiyag. Kita nyo no agplus da gito yung adwa, iso da jay kararwa si bibiyag. Kaya nang rung asawan, sika kensyak nga gungunay iti da ito yung gundaway, sika da jay kararwa. Tano siputan tayo, di tapok, sana makagunay, dajay angas ti biag, awa mo pangitidan niya po Diyos, no? Awan ti pinurma na. So nga kalpasan nga nag-merge da ito idwa, nagbalin nga kararwa si bibiyag. So nga ti saludsod, anya ti mapasamak no ti tao ket matay. Iso dajay ti kayat ito nga, takwatin iti da ito nga gundaway, ayatin nga gagayam. Kasto yuman ti kunana, di Ecclesiastes 12:7. Ket agsubli ti tapok ti daga akas idi. Ket espiritu agsubli iti Dios anang ted ken kuana. Ni makita yo kabsat? Agsubli kano dayjay tapok ti daga akas idi. Dayjay nakalaan na. Ket espiritu wenno ti angas nga impuyot ti Dios, ije agong dayjay pinurmana agsubli ti Dios anang ted ken kuana. So, kitaan tayo mana. Dajay, kung natay tatay, kararwa si bibiyag, datayo tata, minus, angus ti biyag. Dajay, impuyot niya po Diyos. Equals, tapok ti daga. Adi nungay nga rin tata ti kararwa. Nunay katan dajay, angus ti biyag. Nagsubli na tapok, awanan dajay kararwa. Si bibiyag. Nagsubli ni jay tapok. Nakaalaan na ay ayatin nga kabsat. Iso nga, kitaan tayo, di pa nakaparso ti tao. Dududo lang. Nya di jay, tapok ti daga, ken angus ti biyag, iso ti kararwa si bibiyag. Da kayo dayta, kensyak nga gumgunay. Iti dayto nga kanito kakabsat ko. So nga kitaan tayo, pagdiligan tayo. Genesis 2:7, kung natatayan, tapok ti daga, plus angus ti biyag, kararwa si bibiyag. Dajay may Ecclesiastes 12:7, kasi mati ko na. Kararwa si bibiyag, no pantayin ta, minus, angus ti biyag, tapok ti daga. Eso nga, agpaiso nga rung kadi, dajay bagbagada, nga inton ti tao ket matay. Mapana ni jay langit, dajay kararwa na, uno jay impyerno. Ngam to kuna ti Ecclesiastes, dajay angus agsubli, ijay nang tedken ko na, dajay met, na purma, nga bagi, agsubli iti daga, ay ayatin nga, gagayem ken kakabsat ko. So, anya nga iti tinapasamak ken ni Lazarus. Kitaan tayo man tati Biblia, ada sarsaritaan naman, anatay. Idi tiyempo niya po Isus. Gayem na daytoy. Kitaan tayo man anya ti pasamak
nga naaramid. Dayta, panunutin tayo, anya napasamak ka ni Lazarus, idi, nga natay. Paliyon tayo, awan ti madamag ken Lazarus kalpasan a nagungar. Nagungar ni Lazarus nga mawameten ti Biblia silensyo meten no na napananen ni Lazarus. Ngam saan nga iso ti problema tayo kakabsat. Ti sungsungbatan tayo dito, iti dayto gundaway, no anya ti ipapatay nga sarsaritaan tayo dito. Agpay kadi nga sigod, uno mapan kadi nga sigod di jay langit, uno mapan nga sigod di jay impyerno. So nga paliwon tayo, dahito kakabsat ko. So anya ti kunana ni Apo Isos. May papan iti dahito nga pasamak ken ni Lazarus. Kunaken kuana ni Jesus. Siyak ti panagungar ken ti biag, ti mamati kanyak, uray numatay, agbiag tupay. Dahito insarita na ken ni Maria. Tadi Maria ngamin, agsangit nga simmabat ken ni Apo Isos. Kit kuna na Apo, no adda kala ko man, ikabsat ko Lazarusan ko manatay. Kit kuna mo ni Apo Isos, nikabsat mo matmaturog. Kit ipagarup ni Maria, na ni Apo Isos, kit saan na nga mo napasamak? Ngam kuna ni Apo Isos, kung kuna na, Maria, nikabsat mo matmaturog. Ngam ni Maria kuna na, natayin nikabsat ko Apo. Namamuyo kakabsat kang gagayem ko, no ti namarswa, ibaga na nga matmaturog ta tao, matmaturog. Ta itibiyang ti tao natay, dayjay awanan ti angas na. Ngam itibiyang ti namarswa, matmaturog dayjay tao nga, nawanan angas. Isu nga, kuna ni Apo Isos, inak ket pagungaret. So nga, ni Apo Isos, tinangibagaken ko na, ti tao, uray numatay, agbiag, tupay. Kaanong tungay nga ta dayta? Gagayem kan kakabsat ko. Kaanong tungay daytoy? Kitaan tayo nga addati panagungar. Daytoy gayam kakabsat. Intun, matay ti tao, adala tanam naman na, tapay. Adda panagungar. Manipod iti sao ni Apo Diyos, ibaga na. Adda dagiti tattao nga pinagungar na. Ni Lazarus, gayem na, may sadayta. Ken kitaan tayo pa'y dagiti sumaganad nga ihimplo nga nailanad ditoy sa unia po Diyos kakabsat ken gagayem ko. Kuna ni Apo Isos nga imbaga impaisurat na ken ni Apostol Pablo. No siyak ti mangibaga ta ni Apo Diyos sigon iti dayjay immuna nga adal tayo ni Pastor Neil kunana ti sao dayti Biblia kunana sao amin daytoy ni Apo Dios impasurat na ti tao. So nga oray ni Apostol Pablo tinang isurat, insurat ni Apostol Pedro, insurat no sino nga propeta. Amin daytoy no pagdadagupon kuna ni Pastor Neil sao amin daytoy ni Apo Dios. So nga kitaan tayo. Oray ni Pablo tinang isurat ti Corinto, ngem kuna kitay sao ni Apo Dios. Nya kunana ngam ita ni Kristo na pagungar kadagiti natay. Nga iso ti umuna bunga kadagiti matmaturog. Kayan tangay, gapu iti tao imay ni patay, gapu iti tao umay met ti panagungar dagiti natay. Anya salsalaysayan na ditoy ni Apostol Pablo ay ayatin nga gagayem ken kakabsat. Sinungay dayjay tao nga kunana nga bunga dagiti matmaturog. Dagiti nalinteg. No ti Biblia ti sukimaten tayo kakabsat. Bunga ti pannaturog da umay ti panagungar akas kene Lazarus. Nga madumol ata dagiti natay nga dada pailaan ka dagiti tanem da. Kaano nga daytoy bagbagatay nga panagungar. Isu daytoy ti salsalaysayan na daytoy kakabsat. So nga no siputan tayo addamot panagungar dagiti natay kaanon to. No siyak ti sumungbat saan kong amuno kaanon to dayjay nga aldaw. Ngam no ti Biblia, umay ito dayjay na indaklan nga aldaw. Dayjay panagparang to ni Apo Isos ti may kadwa. Saan tayo nga amuno o kaanon to dayta. So nga ti kaimbagan, ay makipagnatayo. Iti dayjay,
Gayim tayo nga kasingadan ni Apo Isus kakabsat ko. Kunana ti Tesalonica 4:16. Tati Apo matlang agapunto sa dilangit abuyogan ti ariwawa. Ti timag ti arkanghel kan ti trumpeta ti Dios. Ket dagiti natay ken Kristo bumangon danto nga umuna. Daytoy kakabsat ti kadadaklan nga gunguna nga ipaay dayjay gayem tayo nga kasisingadan. Nga uray maturog tayo, numatay tayo. Ako na, ti terminology ti tao. Addan to dayjay na indaklan nga aldaw nga panagungar. Daytoy ti ururayan dagiti imunan nga naturog. Unon tay. Ket, dudumteng to ti tiyempo, nga aginanaak tumot ken tanam. Nga saan ko nga nauray si bibiyagak, nga umay ni Apo Isus. Adadakkel ngay na namat. Apay, dagiti natay ken Kristo, bumangon danto nga umuna. Sigon iti, kuna ti umuna nga Tesalonica 4:16. Dahil taman nga kapsat. Kaano dahito nga aldaw? Ulitek nga kuna ti Biblia, inton umay ni Apo Isus ti maikadwa. Dagitoy nga naturog ken Kristo, bumangon danto nga umuna. Aha, naging bagan. Ulitek ka, sino dagiti bumangon to nga umuna? Dagiti natay ken Kristo. Nya ti kaya nangasawon ti natay ken Kristo kakabsat. Isuda dagitoy dagiti nakipagnakin kuana. Inanduran da dagiti panubok ditoy nga biag. Apay ngay nga panubok? Ngamen naramidem ti umiso adu dagiti tattao nga kasla mangumsiken ka. Kaslaki din nga nakamamak ka nga tao no aramidem da Dios to. Ngem, uray no kasdi ti mapasama kakabsat. No makipagnaka, iti mangisalakan. Dakkel tu agon guna. Anya agon guna? Kuna na ti Juan 3:16. Kakas talaw na iti panagayat ti Diyos dito'y lubong. Nainted na ti anak na bugbugtong. Ket si asinuman amamati ken kuana saan to amapukaw no di ket adabiyag na nga agnanayon. So nga, uray matay tayo. No natay tayo, ana ikanunong ken Kristo nga apo tayo. Na nuan iti pamati. Tawiden tayo to. Ti inkari ti Dios. Ti biyag nga agnanayon. Laglagi pun tayo kakabsat. Dayjay nga agungar, kunana, dagiti natay nga adda pamati da ken Kristo. Dayjay si murot kini Apo Isus. Uray kasano rigat. Basta ipapatim ti sumurot iti pagayatan ti Dios. Babaan ti parabor ken asina. Uray no ti tao ket matay. Kuna ni Apo Isus agbiag tupay. Putputan tayo dayto ngay nanama. Kakabsat, tangamin kadagito nga tiyempo. Di tayo ammo, no nyat mapasama. No umay dahita pagbutbut ngan, basta importante, adatay ti biyang niya po Diyos. Ket oray umay ti pannaturog ken patay. Dakkel to ngay nanama. Tited ti Apo, iti masangwanan. Gaputa, intun umay, ited nanton dayjay kari. Ti kari ti biyag, ngagnanayon, kadag iti suamin nga, agayat ken kuana. Anya nga rod ngay ti aramiden tayo. May salaeng ti aramidem ken aramidet kabsat. Tapno iti kasta, sigurado nga inton umay dayjay. Ururayan tayo amang isalakan. Sumabot tayo tukun kuana, kadag iti ululop ti langit. Anya ngay dayjay, nga aramiden tayo. May salaeng kunak, to live in Christ. Makipagbiag tayo, akadwa ni Kristo. Awanan ti sabali. Sumurot ka, sumurot ak, iti dayjay pagayatan, dayjay nagayat kada tayo iti agnanayon nga panagayat. Ngarod ay ayatin nga gagayem ken kakabsat. Saan tayo kumangarod na pagbutngan ni patay? Gaputa adda ti mangisalakan. Ti nakabutbuteng no may ni patay ket saan tayo nga nagpasakop ijay mangisalakan dayta ti nakabutbuteng nga banag. So ngulitek anya ti aramiden tayo tapno sigurado dayjay panagungar inton umay ti tiyempo to live in Christ. Makipagbiag
akadwa ni Kristo. Iti dayto nga tiyempo. Ay ayaten nga gagayem ken nakabsat. Itatanamuan tayo. Mainton ti tao ket matay. Saan nga mapan nga direkta dayjay bagbagada nga kararwa jay langit. Uno mapan mo ti impyerno. Tangamin kamali dayta sursuro. Tati Biblia kunana nusuruten tayo ti Ecclesiastes. Kararwa si bibiyag minus anges ti biyag agbalin nga tapok. Kaya nangaro nga sa awen ngayon tunumayan dayjay ipapatay. Agsubli dayjay tapok ijay dagaan nakalaan na ket dayjay angus ti biag agsubli met iti Dios nga nangitid ken kuana. So nga ti kararwa itangag dama sika ken siak. Anya nga rod ti aramidem ken aramidek ngay. Tapno ti kasta imtunumay dayjay indaklan nga aldaw panagparang dayjay mangisalakan. Ket sabten tayo isuna kadagiti ululop ti langit. May salaeng gayem ken kabsat ko ti aramidem ken aramidek. Anya dayjay agbiag ka akaduam ni Kristo. Anusam dagiti panubok tapay ni Kristo inanusan na dagiti suamin gaputa ay ayaten na ka ken ay ayaten na gaputa ay ayatek met dayjay Kristo nga nangited ti biag na masapul met abaki pagnaak ken kuana nga ramidek met dagiti kayat na nga masapul nga ramidek. Tapno iti kasta isuti may daydayaw. So nga iti dayto nga rabi ay ayaten nga gagayem ken kakabsat. Pangaasiyo. Taramiden tayo no nya dayjay makayayo iti biyang ni Apo Dios. Magna tayo agbiag tayo akadwa tayo ni Apo Hesus. Naimbag nga rabiyo ni Apo Dios ti mangbendisyon agkararag tayo. Yaman kami na indaklan nga Dios. Tanadalmi ti pagbanagan dagiti natay nga saan dagayam nga agpayso nga agdirekta nga mapan ijay langit dagiti nagaramid ti naimbag wenno agdirektamet nga dagiti kararwa dagiti nagaramid ti dakes ket ijay impyerno saan gayam makasta no di ket amin agtungpaldaken tanem ni ijay urayen danto ti ayab ti mangisalakan dagiti nakipagna ken ni Apo Hesus para iti biag ngagnanayon ken dagiti tumet agaramid iti saan nga umiso iti biyang ti Dios iti panagukom. Yaman kami nga babaen iti parabor ken ayatyo dagitoy nga dinawat mi ket ingkay inawat ida itinagan ni Apo Hesus. Amen. Our theme song, Oh, the Best Friend to Have is Jesus, hymn number 45.